au mai sawo ile mafutanga au mai sawo ile mafutanga e whaalea nganga au mai sawo ta i mai se nganga ile mafutanga au mai sawo ile mafutanga au mai sawo ile mafutanga e whaalea nganga au mai sawo ta i mai se nganga ile mafutanga pele o to toe e anisi o lo au ainga o i lato na ele ifa au laina o lotama o lauto ia ina ta i mai lona lima au mai sawo ile mafutanga au mai sawo ile mafutanga whaalea nganga au mai sawo ta i mai se nganga ile mafutanga lo o soe o te toe la pata i atu la tanga luenga o le moli mawatu ta watu Yesu i se nganga o fatalale i liu mai le leanga mai lo alona sese au mai sawo ile mafutanga au mai sawo ile mafutanga whaalea nganga au mai sawo ta i mai se nganga ile mafutanga Waftailo mato tomata i mai nei vaenga le uli il mafutanga la ufa na ufo ili vi inga ia te oi talo ya ufa munu yang filanu lanua ile li ie ilunga outa ngata mala ufa nau Haleluya, au mato ya ili nei vaenga le uli ia el manuia la fia gai foi pa ia la u fio mato tua fa inu fa ai mato really ie ele haleluya ile areto male waino o fa manu yanga mato ti ai ma feinu ele a uno fa manu ia lo wainga la semana onga fa feilo ai fo ile bi inga ia te o ona o Yesu amen ma amen yo talo vale ainga le fatto tua va talo fatto nei vaenga ole au uli swafa manu malo o Yesu che risolo tato wali i malo tato faola ya fatalo fatto foi penga te fai langi fatalo fatto le ainga le fatto tua talo fatto sunga la fenga ya na nai fenga alleluia ia malo fo inga lue awal tato polo kalambe alleluia le malu ta au faale nganga Anastasia le yato talofa laba ya ile anga le leo le tua ile anga mai ya lilia ti pasa ya familia tu le tua isio tato ainga tu vine ya Sally hallelujah Bridget
angale le li ma pa ia tu isio tatou ainga. Hallelujah. Juna and Beresepa siufanga talofa ila usunga le awao angale le atua matato ia ipia ifa amanu yanga il nei tayao patalofa tu foi beniasi lomitusi vi ia leli patalofa tu le angelu tau talofa foi tato a ofisa autu Global Kingdom patalofa tu ile angelu tau. Hallelujah. Ia male au fainga luenga mafuta ia lelito iba tuli fatu tiuli fatu talofa lava ia leli angalele yatu le atua ile neibaenga ole afiafi o neibaenga ole auli o tatu o yai ia famanuia le atua mo oe mo itatu umalava neibaenga ole aso e faisi timu tele o Samuel terminate palasi awanga o se e fone amata mo ya tayao ia le fo wa to ia fo Samuel iwanga o fa manu yanga alo ia ile anga le leo le tua mo le atu le nganga fa malo ila utatalo malo fa malosi mosio tato watu no o Samoa ia vi ia le li. Hallelujah. O le sili mo mo le tayao. Hallelujah. Praise God. Na mua taunu Paulo. Na mua taunu Paulo i Efeso pe na mua taunu i Filipi. O feo nu nei na mua taunu i ai Paulo. Na taunu mua i Efeso pe taunu mua i Filipi. Wa mata tala inga Paulo o fea le ai na mua taunu i ai Paulo a ai na yelua Efeso po Filipi. Ai mainu. Mamao le ala, praise God. Hallelujah. Faftai mo le fatalofa le aingo le fatotua. Hallelujah. Le o talimai le angelu tau. Tamo le vaingalu. Na mua taunu i Filipi le vaingalu. Feo nu nei na mua a fea i savalinga Paulo pe na mua. Tala ia e Paulo o Efeso po Filipi. Waftai tuna, waftai tele tamo le matulua, mo le fatalofa, yang ane leia tfo ia te elus au auna, bi ia le li. Tali mai foi ia le tamalea mai fa le fa. Hallelujah. O Filipi falla time falfa ai mainu e mamao le ala na mua la sia tala inga Paulo Filipi pe na mua la sia e Paulo Efeso o feo ia nu ia to tarsi fo stato tali ili va to le leitele tama au fa le tonu mai tene le ua taunu mai tali mai tama ole maatulua. Hallelujah. O Filipi fatalo bat foi le ainga o se mai tono Hawaii talo Hawaii lo to waso ngafua talo batu le au ona le tua Paulo Antonio bi ileli angale le tua faftai mo le fatalofa. Hallelujah. Alo foi le ngalu le aso anafi winga ile fi awale atua maso umolo o se mai ila o polo kalame ia ele mawale le etaule mawale le yatu e te ilo wa atu ngole wa sauti ia leli. Praise God. Ia angale yatu le atua yatu ele uso ua to tasta to tali lor tato silea na mua tau Paulo ile nu o Filipi. Na mua tau Paulo ole mana onga o Paulo e fioso i Efeso i lana malanga tonu alea. Arma tau pasuma le ono tu si ngā luenga na e tala noa mai ai olai moe Paulo o fail falinga
ole tangata lai tu ma wala mai sau sa o ai make toni nei sau e so ani mai I make toni nei I ia leli yo lea na tula ia I loa Paulo manga ia tu Paulo le nu mua lea na tau nu mai lenda ilo na sa ole nu ule o Filipi mulia ena fato a tau nu I Efeso Ni ia le tua o le nuu la na mua tau nui ai o Filipi ele o Efeso. Na mua li lingi ifo le anganga pa ia pe na mua sitia Yesu. Feo mene na mua tupu sitia Yesu ma li lingi ifo le anganga pa ia. Whaftai to sivi talofa mo oel tina. Ia leo mawatu Filipi, ia leo sa o le tali o Filipi. Na mua fio ifo le anganga pa ia. Pe na mua sitia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ai mainu na mua sitia Yesu pe na mua lilingi fo le anganga pa ia. Ia fatalofa atu le teini le mai fiti wanga mai. Talofa falitua. Ia talofa pura minaka. Aftai mo le fatalofa fa fiti. Ia leli isolfua Yohane talofa Susana aftai fartua mo fatalofa aftai solfua Yohane mo le fatalofa bi ia leli ua tali tato fisili o le ye tato fisili o le tato tenunga le Italia tato fisili na mua lilingi ifo le anganga pa ia Pena mua to ya fio Yesu ile langi. Fanga moa tu fale fa talofa. Ia le tau te fa longo mai pa o ti munga ma lo silava ti munga I sa mo nei taimi nei. Ia le ali. Hallelujah. Na mua fio ifo le anganga pa ia pena mua si tia Yesu ile langi. Pele ototoe e anisi olo au ainga. O ilato na ele ifa aolaina. Po loutama po loutina. Ta ita imai lona lima. Le tatou te iei tatou fisili na mua le sitianga pe na mua fioifo Yesu ile langi. Susana mua fioifo Yesu ile langi. Mike tama ole baingalu tama mai potini na mua sitia Yesu ile langi. Lua tatou tali
Pele o totoe e anisi o lou au ainga mua fioifo le nganga pa ia mai atua sivi. Mua fioifo le nganga pa ia mai a nanai. Fa tatou tali tutusa lua sitia lua le afioifo le nganga pa ia e mua to e tasi tatou tali tatou fesili glory glory hallelujah glory glory hallelujah glory, glory, hallelujah. Ia, walawa ia tali ai tātou fisili a. O le tali o le fisili na mua fio Yesu i le langi. Vava ia tu o na sora mta upu mua o le tusia. Tusia ngā luenga la ua apostolo. Tu o ye le maunga ma fio loa Yesu wa aia tu ei mata ile fio a o Yesu ile langi. Ua sitia le ali ile langi. Lona lua fato ali lingi fo le anganga pa e fa mai Yesu ia utou fatali. Se ia awina i fo le anganga pa ia fio Yesu ile langi se fulu aso wa o Yesu ile langi. Aia fio mai loa le anganga pa ia lona winga e mua sitia Yesu ai muli a fio mai le anganga pa ia bi ia le li tali le sa o por se o Paulo sa o tau fi ofu i le taimi a o la unga ai ia le toi ina. Hallelujah. Praise God. Stefano. A ola unga Paulo o Stefano sa ta ofia ofu le au mori mau. Sa o PC. Uangia le la unga Stefano i luma o le nu. Maluma o toi ina mayutaia. Ai fa mai la utus pa ia. O Saulo sa tau fi ofu i tangata sao atu. Hallelujah. Sao atu. E moli mau pepelo i mea o faia e Stefano ua te tee i le tula fono a Mose. Ma ua te tee i le atua. Sa o pese. Tali i le sa o po le se. O Saulo sa tau fi ofu. Pena tau fia ofu o le au waenga ia na mori mau. Pe pelo e winga ia Stefano. Fisili na le tasi ala utali sa o male se. A le talia lau fisili na iloa lea e le of. Ia isfia o le whaia o ngā e le whainga o lau fisili. O le whainga o lau tali. Susana Fetalainga sao. Hallelujah. Saya i Saulo sa tau fia Saulo ofu. Hallelujah. O ena moli mau pepelo e winga ia Stefano. Sa o PC. Asil dato utali maya Susana sao Sisi o Susana Sisi ia fa marulu to ia filiki ele to Italia na fisili pe a sau me selua. Hallelujah. Tale mai filiki sa o lelei. Iban man na ia tele a.
Talofa fawina tani elu tama mai o tara talofa. Folola milo talofa lava faftaimul fa talofa fawina. Bi italiano pulaa talofa lava bi ia leli ya te olto fine. Aleluia. O Paulo sa ua ofu o e na mori mau pepelo a o tau ai ele nu se te fano. Sa o PCC ti pau tole foa. Talofa lava. Aleluia, lo su minuti te ai le tu las fuma lelua. Vai ainga ma vai tau maftanga le nei a uli ya manuia le alo atu i tau maftanga. Haleluia, fai mali e lo wau uli. Vai o le tele o mea, ua tele na tele i pona iwi, ia nei te i ua fale tonu sesi le au uli. A o le talo, fai mali e lo sa, mataala, haleluia, nei te i fo i ua ngaulo oloa, i te mi e fale tonu o tatou oloa, a ua vabe lau tau sami, ia a o se fasinga malosio nei au uli, haleluia, lau polo kalame ai mainu. Haleluia, i le tulilo fa le nganga ia tatou fa soa i male anga le lei o le atua. Ia, le toi titi asau ana male. Sa le va o le asi, talo falo uso, vi ia le li nei vaenga o le ouli. Ua, e tare sa o amale se, tia fau, le faila unga mai male poni talofa, Brother Gray, vi ia le li il nei vai nga o le aso ma le tali sao. Tue tu ina tasil fisili ia o na ngata ilea. O le tangata na tau fi ofu. I ofu o mori mau sa, mori mau se, mori mau pepelo. A o la unga se te fano ina ia fasioti ai se te fano. O le tau fi ofu o le tamba o saulo sa tau fi ofu ai. Leo po mai te fau e sao. Ia, tue pauna lau o tuina tatou fisili. Sa o PCC, tali maina nai sa o. Ia ua tali tatou fisili. Ina watau nu umai tali mai avi italiano. Haleluia, pula a o le tali o le fisili sao. A o Paulo a ele ialu e a mea matangata o ia lea tau fai fasioti le kalesia. Leo falongo atu i le launga. I le launga se te whano o ia le sa tau fia ofuo i lato o e sa moni mau. Haleluia, o le tali e sa o le lei. Whaftai malo fau paa, tina mai wanga nui ma le tali sa o le lei tatou tali. Sa o saulo sa tua i ima, whatino le vaenga lea, ia, vi ia le li. O ai o Nicotemo. O ai o Nicotemo. Haleluia. Ma levi o le so o Yesu. O ai o Nicotemo, ma levi o le apostolo a Yesu. After Marita Crichton sa o le Itali. O ai o Nicotemo. Ma levi o le apostolo a Yesu Keriso. Levi po matayo o ayo levi haleluya le ingo ya matayo maniko temo o le apostolo a Yesu Keriso. Ai mainu e mamao le ala.
E tutu sa ingoa e lua o Paulo ma Saulo. Tali mai nanai Nicodemo tali mai ia Vitaliano Matayo Oaio Matayo ma Nicodemo po Levi leingo ia Matayo ma Nicodemo ole apostolo a Yesu Keriso ai mainu e mamao le ala fanga moa tui fale fa talofa talofa tui le tato le sunga le favengainga ia bai fai malie lo wala fai malie lau pasese anga le iatu le atua mo oe le uso au fai ngā ruenga ia tito lua iba le tamba o le matu lua Matayo po o Levi o aio la ua ma Nicodemo o le apostolo tali maltina ya tua sivi pe ya o Levi talo vatu le sunga ile sa o le ainga i tamo fish compound sa o le ainga i sai pipi ia malo le soifua leo tali mai Susana Nicodemo o ai le apostolo na faima apostolo a Yesu Keriso o Nicodemo po o Levi lena ingoa ia Matayo malo faupa Nicodemo toi tas tatou tali au wina atu ia le tali o le tatou mata upu malo le soifua le langi e mama ma le soifua le lei ia ile atua le viinga ia ile atua le fane tanga praise God hallelujah tali mai Mareta Crichton mai Hawaii o Nicodemo tali tatou fisili o Nicodemo o le alii o le nuu e le fono a Santerini e le o se apostolo o Nicodemo o le woa Yesu le na la ftau i fatu Yesu ale to e fana o le vai male nganga ia o le ale maue o le ola e fa babau hallelujah ia le ali o le apostolo o Matayo po Levi lea na masau Yesu tau mai o lo nofo ili nofo le au la fonga fatu Yesu brother follow me you are one of my disciples muliane o ia o se tasio apostolo o Matayo ia po o le toi ina hallelujah o Levi ai mainu e mamao le ala tali mai ile sa o polise tali ile sa o polise aftai fanga moa ia sa o le tali o Levi praise tali mai ile sa o polise o le si ngo kitiona o Yerupaala o le singo kitiona o Yerupaala sa o PCC o le singo kitiona o Yerupaala sa o PCC ai mainu e mama o le ala uina li toa malo si e te lavea ina lo nuu
o Israelu ai tuia ilungas se sele mea nai te ngalue ai. Haleluya, haleluya, haleluya. Sa o pese o ieru paala o leisi ngoa o ki tiona tali mai le toina mai fale fa sa o lelei. Le wa uman fa mala mala batu tau fi mai nei te wa numil tato polo kalame. Haleluya. O le tali sa o levi o le apostolo o le siona ingoa o Matayo a o Nikotemo elese apostolo o ia o le au nangalue mababa yatu o ia o le tangata o le fono a Santerini ia leana sau ia Yesu i le poe fia mala malama a toa malona langona fuati ai foelei sa ili mai ia Yesu mareta kraiten maletali sao sa o le tali o ieru pa ala o le isi ngoa lea o le tamaloa o yoasa tali sa o pese ai tofi mali e lui a bei i aleli tali mai Mike angelu tau sa o ta lofa ai tali e kopi mai stama lea sole a Susana fetalainga sa o o yoasa o leisi o na ingoa lea o ieru pa ala sa o pese. Haleluya. Tali mai le teine mai Brisbane po le faletua la lelei. Haleluya. Ia i fau umasana kuka. Ia le ua te aleiva ia i latou. Ia nei ua te arsfulua ia i matou. Susana Fetalainga. Sao. Malo fau paa mai wanganui le tinata talo sa o lelei. Male tali sao. Au mai sauo. Au mai sauo i le mafutanga. Au mai sauo i le mafutanga. Ia ua sa ora tātou tali. Ele o talia i se ingoa se tangata nā le pau ale mea le ia e folo i le whātonunga so se mea te le folo i le whātonunga o lau tali e se. Ua tali tātou fesili sao. O Ioasa o le isi o na ingoa le o Ieru Paala. Ieru Paala o le isi ingoa nao Ioapo. Fa ingoa no le tangata na finau ma abe ese mailo na nuu o Manase tu pua Paala na ifo i aile nuu. Na tau nuu lava mea uma na faya. Praise God. Ia vi ia leali. Tali le sao po le se. Tali le sao po le se. Hallelujah. O kata o le ai a Filistia sao pe se. O le ai a kata o le ai a le nu o Filistia sao pe se. Ai mainu e mamao le ala. Eni ainea sao. Ia whaatai mo le supo a fato, ia ua mapu atu iai, ia siuso, de aina a fato pene ni manu ai niu i whaale tonu sesi sila sila le lei, po puna le bai, ia lea ua tali mai, ia le tama lea mai sa napu, tangi mai sa sae, sa o le lei o le a aia Filistia.
Susana fetalainga sa olelei. Nanai sa olelei. Malo faupa sa o. Ai maino e mamao le ala. A tor sumale ono minuti e te aile i tu la e se folu male lua te ale iwa i tono Australia se e mai Maretta Crichton sao. Malo faupa a sao. Hallelujah. Ia mai ato sivi sao. Ua tali tato ufisili sa o lelei. Sa o lelei le tali. Sa o lelei le tali. Tali al fisili sa o lelei. Ia lelei. Praise God. O kata ole a aia Filistia. Lea sola ia i tavita. Ia manofo ai. Il tamalo a kisa. Hallelujah. Praise o kata. Foi ole pito nuu oie o faleata. Oi sole. Hallelujah. Hallelujah. Ia sultasi to sumaleono tato teimi New Zealand. Sfululua to sumaleono teimi o Samoa nei. Hallelujah. Iba to sumaleono le teimi o Ausetalia. Tato fisilia soai. Oai le ingoa o le anti na toe alu ilona nephew. Oai le anti na toe alu ilona nephew. Oai le nephew na toe alu ilonga anti. Po ai foi le anti na whatamatama ilonga nephew. Ia. Oai le anti nga whatamatama pe whapopotoa si o nga nephew. A o ai fo ile nephew ia na hallelujah na toe no nofo malona anti ai mainu e mamao le ala. Au mai sawo ile mafutanga. Au mai sawo ile mafutanga. Mafutanga se i whalongo mai Susana o aile anti na toe alu ilonga nephew ta i wha a tamatama a o aile nephew na alu ilonga anti ta ile mafau. Hallelujah. Na tausi ia te ia e whaiwane wa toe alu le anti. E sili le atua. E sili le atua. E foi ai le langi. Male lalo langi. E sili le atua. Tato fisili o ai le anti. Na toe whapapoto ina lona nephew. A oi fo ile nephew. Hallelujah. Na whaatamatama ilona anti. Tele mea whapea sa tutupu i ona pole whianga inga tuai. Ae tele to e whai ai teimi ua tātou i ai. E te anga sala ai. Ia ma e pālai lai. O te vivi i a te oe. Awana e whaia. E matautia. Ma ofo tele ai. O aile anti na toe alu ilona nephew. Ta ile popoi. Ta ile fefe. Ata le fale tu o Susana.
Hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Ia wa tau fimata to sini lea nan fa malam to fa pea ole fa na wal tamalo le bi to tolu tama o ko ato o merari male tama ingo ya ko ato me markere soma a ia ele ai ele esa ole anti mo ia o keresoma o merari makoato ko atola to tolu le awali o le lato tu fine le teine ingo ia yo kapeta o le atali o ko ato ingo ia yo amaramo o le atali o ko ato ingo ia amaramo dia na oso tautala ititi ia yo kapeta a yo kapeta na ia fapulo uas tama a ole awali ia totolu ko atos ia o keresoma ia ma merari ole la tua fa fine le teine tasile ole a fine o lebil teine le ingo ia yo kapeta a o yo kapeta le na fa na ule e ko ato o le tama ingoa ia amaramo muli ane ia ua lima te ia le tintiti o yoka peta ia leana iai le tama o amaramo leana whana ua mose ai mainu e mamao le ala tali le sao po le se Halo apikaila ole aba mua lea atavita sa o PSC apikaila ole aba mua lea atavita sa o PSC o apikaila le to alua ona palu Praise God. Hallelujah. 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 Praise God. Apikaila ole to alua mua o tavita sa o PC malofopa se o amaramo ole atali o ko ato a o yoka peta ole tua fafine o ko ato a o ko ato olona kani ia le tamale o amaramo se maya malofo pa se maya fetu fo maya ba se maya hallelujah te fa brother se ifale la tai ia le na tali mai marita writing se any ainea se na nai fetala inga question mark pe ia se Rona winga ele o iai se ato anga o tali. O apikaila ole to alua mua lea o tavita sa o pese. Tala ya mose na e soto mata upu e tolu. Ya e te le mawai la, ia le tala le whapea a e te mawai ko ato ma
ke mau le whānaua lemi o ko ato o Amaramo ia maletama o Malistama. Haleluia. Ia o le lato tua fine o le teine ingoa ia Yokapeta. A o Yokapeta le alena ia whaapoa le atali o Amaramo. Ia Amaramo le atali o ko ato. Lea na whanau mai ai Mose. Ia aua le toe lau nuu ali. Ia olo uso anga e whaima lau mai a o ia ilua nu. O lua ana e te lua tau. Ia manai ale lua pōpōa ilo ina i tono le ofisa. Ia le ali. Ai mainu whaftai le ainga o le whatuatua. Hallelujah, praise God. Ia watali tato ofisili. O le tali e se e leo le to'alua mua leo tavita ya e malo le o ai le anko na toe alu ilonga nis ya leo tato wo atua uma le nephew awa o ai le anko na toe alu ilona nis po le nis na toe alu ilonga anko ia faftai Susana mortali se faftai o leo sui atu tato ofisili o ai le anko moni ya ai na alu ilonga nis male nis ia walu suele ia afu o lona anko no nofo ai loa ia oka aftai Susana moletali se vi ia le atua e leo to lo mo leo tavita o aino ama ia o le masiofo mua le atavita. To anga mafi talofa lava. O ai le anko na toe alu ilonga nis o na winga o le toi ina ua toe alu i le afafine o lona uso. O ai le toi ina ua toe tango lima pe fao sala ile. Hallelujah. Tele ali o le bautene ali. Ane toe o nei tangata i whanau o lato uso ia pe foi o Yokapeta ia le na umatu nei. Ta i tele le mautama. Ia e lama el tintiti stama o. Ia luna winga na tausia Yokapeta ia Amaramo. Wa ole atali o ko ato le tua ngane o Rebek o Yokapeta. Ia longa wina na tausia el fafine lea. Fia faito o lua ia le tamaititi. O ai le anko na toe alu ilonga nis. Whalongo la wali e whawai. Sa le pe ia ua maua e a ule fisili lea. O le nis ia o le afafine o lo uso. O ai le na toe alu i le afafine o lo na uso. Oka. O whapeles whaifi a wika whewhe maua kongua ua li i le mea le ali. Ia e ono sai mai e tale tato ofisili. Ai mainu e mamao le ala. Ua o atu fo ia tato ofisili le whaao sala. Hallelujah. Lau susunga ale angelo a fish compound o tato ofisili. O ai le ingoa le toi ina na toi alu i le afine o lona uso. Po le tintiti ua tautalai titi i le uso o lon tama. Hallelujah. Apero amo malana wo whaftai tua sivi malo le wha malosi. Hallelujah. O le tama, o le auso, o le uso tama, aua toe alu i le afine. Tua sivi o Rebeka, ia Rebeka, hallelujah, manai tali tua sivi, Rebeka,
ia mataulia o Rebeka ole ia wato e whapopoto le tama leo kusa o longa ia manaia tali atua sivi se lau pasenge ia vai le manaia ia langa lau le awalia ese o la ese o le tamao o Isaako o le tamalo Abrahamo ia ole le watali mai tamaloa haleluya tali mai tamalo o fish compound o amanono ia mangaia oka bakaulia or kwa ole la kwa finge le wato e alu ia amanono oka mana ia le tali faftai ole ala mai tangata le sole o Abrahamo le na to e alu ia Rebeka sole ai se kuspa ia moselemi le ke sawai kuasivi ele ia se mea fa beltus pa ia na alu se Abrahamo ia Rebeka haleluya Abrahamo angelu tau mai sa napu e pe folinga mai pe se mea fa pe ngausu ia ua tali fo tatou fisili lea faafetai tali mai avaigā i le agelutaa i le ia fish compound tai fo i tali mai atua sivi o le manai a o tatou sa ili ai o le auso le o Abrahamo o lona uso arana ua oti ma lona uso o Nakori haleluya o arana e toʻalua lana fanau o uso ia o Abrahamo arana ma Nakori o arana e iai lona tali e ingo ia lota lea na babae Abrahamo ma le teine ingo ia Meleka na toe alu iai Nakori le teine lea o le afafine o lona uso o le nis ma lea ia ma uso o latou tamā ma le ako ia o le uso Abrahamo Nakori na alu toi no nofo ma le afine o arana lona uso lea mawai Petueli le na fana ua ia lapana ma le teine ingo ia Rebeka ia aiwa maua mai haleluya oka elo kamaka no umaka talofa revival Andrew talofa lam io e sele matautia a ele mafaila tatou to e faia i nei taimi io ele fai tatou to e fatino o tatou sa tau mo fai mai ina ia ai le o tatou watu watasi le to lua tangata ia fifila io se o to lua sei na woti sei na ia o to esea i le oti ona sao le oi le tulanga to e fai sei sio ainga le lei ia leli ia 9 fast tamo fish compound baba ia isole io e vi ia leli haleluya o ia tangata o aina alu ma le feaue ave ia tabita ua oti Abisaloma o aina alu ma le feau ia tabita ua oti Abisaloma faafetai mo le teu fugala au io le artarisao le whakaua kuru karisao ala tori le tali elia eseri aleluia io o le talisao le na fa mole talisao le na o le talisao haleluia praise God o le tamaloa o Nakori na toe alu i le afafine o lona uso o ile afine o lona uso o le afafine o arana haleluia o le teine ingo ia Meleka
o le tuangane o mele ka le tama ingo ia lota le na oma apero amo na babae apero amo. A o mele ka na toe usu iai ia na kori le uso apero amo. O lona winga o le auntie o le nephew a niece o le niece ma le ako. Aleluia tato te ta uso tato ta ma o le ako ia o le uso ta malea ua toe whapopoto ina steine ia vi ia le ali. Praise God. Le tato fesili wa ngai atu o ai na momolia le tusi ya tabita po le tala o ina abea le tala ya tabita ua oti apisaloma tato fesili muli muli na le wailunga. Ia leo talimai le ia fish compound o Apineru. Ia mo le tali winga ia Apineru o le au na saulo ele ia Apineru i wa leva na oti Apineru. Haleluia na oti Apineru ile mena faapoa ia yoapo. Haleluia ma apisai ia stama o Apineru a lewo o mai ina watuli e Absaloma. Haleluia waru esel to ina mailet. Haleluia. O ai le ingoa o le tangata na alu male tala ia tavita ua oti Apisaloma. Ua melo el tamaloa o Ioapo i le tau male au tau. Tuli loa le tangata lema na umia. Na alu male tala. Na alu leo le isiali. Ai folo tuai le isiali. O le ali ila le na alu male tala. Na tuai tau nu o wae umile awala na la tu alisi tamalea. Ia e tele awala se masana. Leo tali mai tene mai Hawaii o kusi. Tali mai le teine mai Hawaii Maretta Crichton o kusi. Tali mai le teine, aleluia, mai Glendine. Ia o Kiasi. O Kiasi. Pele ototoe e anisi olo au ainga. Lewa tali mai Susana o Aimaasu. Malo fopaa o Aimaasu. Aleluia. Aleluia talimai ia Maretta Crichton. Ale teine le mai Hawaii o kusi. Ia e tā loa le itula e tasi umalo ma le tali o le tātou ofisili lea. Ta watu le tali o le tātou ofisili lea. Ia ma wha malama ina ia manuia. Pele o totoe anisi olo au ainga. O ilatou nā tali mai ia fish compound. Haleluia. Mai le moto o salafai. O Aimaasu. Tali mai nanai whengainga o Aimaasu makusi. Ia ua tali le tātou fisili. Aleluia. Le ua tali mai le angelu tau o pasta nanai. Ia. E sa o le umale le ia le sau teine fai supo ali. Te ilopo pu eia langa le te tele ti munga ia te imatou. Ua tali le fisili o tusi na alu male tusi, male tala. Ai aluatua Aimaasu oso ilesi awala popu shortcut. Alu Aimaasu aluatu. Ele ilo le tala e fai tavita. Ah, amaila. O amaila to Absaloma. Mokele ulo ingala. Ah, sale. Ala ele mea e. Ngai sawai. Lui vai kua. Ai vai atu o toe sa o tusi lafa to ao o mai. O le to alua la le na o maletala. A le tangata na Tunisia al maletala o kusi a
ia la tulua kusi ia whaamatala lelei tangi tāwita ma mea umana o oi lo uatali i Abisaloma. Tawhia oti e sui ai oe. Oi lo uatali i Abisaloma e tawhia oti e sui ai oe. Ia ona ua pau e so o atamo Abisaloma ia tāwita malana mio a. Ia e whapena tusa wailo e tāwita. Ua oti a Abisaloma ona olana mio martupunga mai o tamaiti nei a ia leli. Ia anga leile atua ele nei a o auli. Mana watu le whamunuanga le nganga pa ia mo oe. Whaaftai whaitautusi, whaaftai hana pongi, whaaftai tatalo. Ia whaaftai fui mo lau pau kalame ai mainu e mamao le ala. Ia ile anga le lei o le atua tātou wheiloa i pea. Ta o le lima ile afiafi au ina tua i lau polo kalame o le taulanga afiafi o lau fanua malau fale. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.